Korende inyora ng'a tosukare ensemo eria ya kabere ntokonya koba togosanga ase ensemo eria ye ring'ana ri'ekemomo. Ri'ekemoya. Yaba agoteba ng'a ekegusii ejumatano iga na kera ejumatano ntochi koba togosanga ase oboikeranu korigereria amarieta ao ao y'ekegusii omwancho omorigereria naboigo ching'encho chiaye buna enchera eyemo yokoenekia buna ntochie korenda ekegusii ase enchera ere engiya. Ekero tokoumerana nomogaka Edwin Nyang'au, erinde atomanyie egekoro giaito ase oboime. Eh, omogaka Edwin, kwaikaransire sana, kwa kwa kwaganyire egeka sana. Teri kuuma. Karibu sana ase chidageka chinke nabo okomokwana omwancho omorigoro omomanye rieta riago, erinde och- nochi gotokonya obotuko bwa rero gokwana amanga ase ensemo ye ring'ana ri'ekemoyo. Mbuya mono abagisangio bane, gose abasaiga bane, ase okong'a ribaga eri, na kong'anchera goikaransa nainwe nainwe ase ense eye iga, tokore egeturi tokwanere amang'ana atungetie ekegusii. Ntochi komanya ekemoyo ninki ekero eki giaikire, korende omonwe bw'ekegusii nigo ore ase omochando omonene kegima bwogochia gosira ase emiaka ang'e emerongo etano ere motwe togotebigwa ng'a Onye ebitambokero bigwenerete tibikoirwa bi'ogotooria omonwa oyo iga nabo ogochia gosangia ogubirwe nemenwa yende korwa isiko goikera omo omo omorobe ome omonwa oyo oreire ochiire echiya otigeire amagogoka. Igo mwanche omorigereria ntobe tokorigereria ching'encho ao chi'amang'ana ayio, naboigo ekero okong'usa erieta gete nabo rigonchoreria eng'encho yaye. Timwanche omorigereria, inyora ng'a rituko riaye riria tokorigereria ring'ana ogochoka nogochuka. Tiga tosoe ase ensemo ya kabere ye studio tosiomie chiduka ake igo, tokoirana ntobe togosanga amange. Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Magega ya televisheni y'ensoko goika ase ero yao, kwanyore ribaga rigiya ri'okoraria ase egetese namba eyemo ime na isiko ye riroba ria Gusii. Onye kobwata okoraria gw'okoinyoria, ogokwa gose okw'obonchoreria, bono nabo okonyora ribaga ria bene ri'okoraria ase egeteseni eke ase rigori ria kebosani. Torikere gose toakere esimi goetera enamba yaito y'obonchoreria 0788666662. Ngorigia ore ebinto bi'ekerero buna esimi, elaptop, esubwoofer, etv, efridge, naboigo ebinto binde bi'estima. Tagochandeka. Soki Electronics noo tore igaa ase engencho yao. Nkoni tore ebinto gochakera ebi'enyomba, ebi'esaloon, nonya nebinto bi'obisi ase rigori oraikerie. Nigo togotokamia omochie o Nyamira nobokoreri bwaito nobw'okogokera. Toakere esimi ase enamba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ime omochie o Nyamira, mwensi mwariganigwe. Aye nomoibori ogenderetie omwana oo obogima obuya bwa ankio. Esukuru y'oboroso ya Tabaka Academy nigo tokobwaterana naye erio goikerania endoto eye ase okoa omwana oboroso oboting'u bwe chisemi ase ekerengo gie fees oranyare goakana. Abarimu baito nigo bare nobomanyi bw'emeremo naboigo ngotieri bare ebiegwa ao ao biaborokigwa buna chigosori egati y'ebinde. Nkorutora obosombi ase aborokigwa, ntobwate chinyomba chi'oboraro ase abamenyete ime. Endagera y'aborokigwa baito nigo ere ey'ebirengo bia igoro. Tobwate ebirasi korwa playgroup up to grade 8, omwaka ogocha ngochia tore gotwara grade 9. Nigo togotoka ang'e nenyagetari ya Tabaka Mission. Toakere esimi 0722 408142 gose 0708 706239. Tabaka Academy, School of Thinking Learners. Inche nkorokwa Omingo Magara, minto mwensi monyagete ng'a ase mwabeta, mogende korigereria Ensoko TV, oboroso bw'omogusii, ensoko ekorusia amache amakenunu. Triza International Academy atari ase chisemi chioka chikoruegwa, korende boigo nenka y'ogotieria aborokigwa ase obogima bwa nkio. Twabeire tokwebwera ebiegwa ase ogokora ebuya, tari ase chisemi chioka, korende nase chigosori. Aya nkobwatekana nobomanyi bw'aborokia baito. Nkorutora obosombi ase aborokigwa. Chinyomba chiaito chi'oboraro, chilaboratory, amo nebirasi biaito nebi'ekerero. Nigo togotoka ime ya Nyamira County. Toakere esimi ase namba 0746555986. Triza International Academy, we light the future. Bariganie abanto ba Nyamira nonya mbaria bare korwa chinsemo chinde, ekiagera ntobwate means of transport, barete abana, erinde tobe tokobaa tokobaa amasomo ayarabakonye engaki egocha. Naende abaibori baito bare already bare ase esukuru eye, abange banchire ng'a at least nkokora tore egasi engiya, tokonye abana gochia motwe iga iga, babe useful members of this society. Eye Eye n'Ensoko TV, oboroso bw'omogusii. Mwanche omorigereria, karibu sana naende, mbuya mono ase okogenderera gosanga naintwe ase amayia korwa ensoko ensemo ase okogendereria gosanga ensemo iga y'ering'ana ri'ekemoyo. Torachi gosoa ase ensemo eyio, Frida anyare koba kagotomanyia ase oranyare koba gokotonyora na gosanga naintwe naboigo gotoma amachibu ago kobwatekana neriborio rito twaboria rituko ria rero. Abariki baito b'amang'ana mbanyare koba bagosanga negati y'abanainchi ase emeroberio yabo ya botambe na kobaboria amarieta aye iga abere ogochoka na ogochuka. Tiga toranyare koba togotegerera chinkwana chiabo erinde tokoirana tonyare koba togosanga ase oboime na Edwin Nyang'au atomanyie amarieta aya nkiamineti naye inyora nabo gotoma amachibu ago erinde tochie koyaba tokoyasanga ase omoroberio iga. Rero nigo tore ase omochie o Nyamira tokorigereria etofauti gati y'erieta ogochoka na ogochuka. Tiga toigwe amaoni y'abanainchi naki bagoteba igoro y'etofauti eroro ase amarieta ayio abere. Bono ogochuka na ogochoka na ogochuta inche ndoche okwo, inche nabere omonto omuya. Eh, na ogochuka, tosabe Nyasae atokonye. Ogochoka, erieta ogochoka nari ngokwanera, erieta ogochoka na ekero nonya na omwana achiire achiire bogeka ase ebirenge ase ebirengererio bitari ebironge, okomworokereria ase enchera endonge, okwo nakwo ogochoka. Ogochuka na ekero chinyomba chiagatagokire abwo kare chi'abanto chiria chiorenge chi'obonyansi, chiairanirwe erieta tokoruga okobarera gose okobarera nerieta okobeka ase obonyansi yaseretwe aria ase yatagokire. Okwo nakwo ogochuka, ogochuka enyomba. Ogochoka nkero omwana aeneire okomorongeyia abwate eraini y'ogochoka nakwo ogochoka abe eraini. Ogochuka nonya na ase enyomba yarure ribati, okoreta ribati rende okoripea, gose esasati yarorokire, Okwo nakwo ogochuka. Ogochuka nenyomba ekero erwete y'obonyansi, tokoreta ebundi yatochukera ase yarure. Na ogochoka nekero okobanga ebinto biago bibe ase omochoko, enchera momanyete ng'a ogochuka netabauti na ogochoka netabauti. Ogochoka na ogochoka abang'ina bakaire chinsaga ekegoko, naki bokorokwa ogochoka, omonto ochoka kabisa chinsaga ekero chiabeire ochoka kabisa, ochia obeka amanyinga abanto baragera, naki tokoroka ogochoka, chinsaga chiakairwe. Ring'ana rinde, ogochuka, ogochuka na ogosereta enyomba eria ya kare abanto buna twakagachire chinyomba, na echisasati gose na ekenyoru, twacha twakora nki? Enyomba ya yaseretwa yaera pi. Enyomba ngoika ere engaki ekogota ake lakini teri kogota yensi, okonyora ng'a enyomba eye yakorire ki? Enyomba eye yachakire gotwa ase gete amakonde nakarire amakonde asoa kera amo okonyora na nariete ase gete. Omonto arore ng'a enyomba eye ta tagocha goyetagora yensi, bono akogenda orete oo eke orete esasati, gose ooo orete ekenyoru, orangerie omonto ogochuka. Ogochuka na ogochuka. Ogochuka nekero enyomba eita yagachetwe egaseretwa, naende yature. Ekero omonto agocha konyechuka aria ase ebibao bire, naria agoteba naki ase ngochuka enyomba gete, okwo nakwo ogochuka, ogochuka goticha ebibao biria bia enyomba biarure ya obonyansi. Nabo bare goteba ng'a ng'a ogochuka, ngochuka narenge enyomba ase gete. Na ogochuka. Ogochoka korokwo okobwate ebinto ebinge buna bono chinyeni ekero omonto akwaa, nabo nare koigwa abang'ina bagoteba ng'a omonto oyo tachoka chinyeni chionsi pi okora pi korwa mogondo, yaani yaa mpaka oetanie ekewango keria chitare kwagwa. Riria enyomba gose yatagokire, kwareta gose na obonyansi iga, kwanyechuka rende otari konyesereta ogochuka, tori gosereta buna ng'a nogochuka obonyansi gete iga obonyerere, alafu na ogo ogochoka gwateba. Ogochoka ogochuka ogochuka na ekero ogokora buna na erepair, erenovation kind of a big kind of. Lakini ogochoka na ekero okorusia egento gete pi, nonye na chinyeni kware koaa okoaa pi ase ribu ng'a naende nchiri koawa engaki nchiri gochi koawa nchiri gochi goto gotakerwa ngaki kende gochi motwe. Ogochoka nering'ana ri'ekegusii, ekiagera ekero nonye kware kong'a ki genda nonye na obo akanau karia kare aria nonye tikaiyo, mochoke mokooreranie. Bono ogochoka oko, na ogokora aganto karia kogokora. Igo nare kobatebia ng'aki rende, tiga tokore amang'ana aya buna twaigure igo, ngo ogochuka. Ogochuka nekero kwamanyire obotu obotuki, kwamanyire omonto oria ore ensemo, yaani bono kwamomanyire ng'aki, konyora nyarebe na omoibi are, bono ochukirwe, konyora nyarebe na omoiti are, bono ochukirwe. Bono ogo ogo ogochoka na ogokora, ogochuka na okobwata omonto chimbu chiaye na chingendo chiaye ekiare. Ring'ana ri'ekemoya ekero nkorikwana, ekemoya tari ng'a nering'ana rire ritamanyekaini, ekemoya nekebe. Ekero ogoteba ng'aki monto ng'a yaani obete otabwati kemoya, kemoa, na ekemoya ntobwate ebimoya biria omonto okobeka oko abakoyo okonyora kare, omonto abwate amanyete ng'a omwana ng'a onyarebe na omonyabibiriri. Bono akorusia ekemoya omobekera, na ekero amobekeire, oreta nonya na aganto akamoya omosonera nonya na ase eyanga, ng'a omwana oyo tabirirwa, gose omonto bwegenete ng'a oborogi mboreo, gwasuka kwagenda. Ekero oigwete ng'a oborogi mbore ororo ekemoya ekio, tore na ebitonto rende. Mwanche omorigereria ebio nabio ebirengererio bi'abanto ao kobwatikana nering'ana erio ri'ekemoyo. Gose mwanche omorigereria tware komorekera ring'ana ogochoka na ogochuka. Korende ekero togocha asore omogaka Edwin, koratotebi ng'o ring'ana ri'ekemoya ninki? Ekemoya, ritang'ani kegima tochakire komanya ekemoya. Ekemoya. Ase obweng'ene esaro, mono na abang'ina bakoyetumia ase okwachera chibesa chiabo. Erio omong'ina abegete rigotia, kwamotomeire buna bono omong'ina omino omotomere gento geke, iga agochia okegacha ororo, nchikonyara gosira ase eng'encho ogochia ase omobere oye rioka. Eki nakio ekemoya. Ekero togoteba ng'a ring'ana ria ekemoya yaani enchera ere ng'a tokorirusia ase gete rigachire, twarisokia arabu, twaritakuna twensi. Naroro omwanchi omorigereria iga aria, Ekero tware gosangereria ebirengererio, narotema koreta ring'ana rinde ime, ekemoa. Eh, ekemoa. Ekemoa ase egesongo bagoteba blemish. Eh, ekemoa na egento buna toratebe ritonto, eh, gose obobegete bogotoka ase omonto. Eh, buna tokoigwa nonye na ase ebibilia ng'a eng'ondi yakarurwa ekeng'wanso tiyari tiyabwenerete gotwara kemoa kemoa yaani tetwara eh bobe bonde bobe bonde bwenerete koba eria ere engiya Enchenu kegima. enchenu enchenu eta eta etari na bobe bonde. Bono tiga tosoe ase ring'ana gose amang'ana aito amanene ye rituko ria rero. Ogochuka nogochoka. Abande batebire nogochoka, ogochuka, naboigo abange banyare koba bakorwa ebirengererio biabo kobwatekana buna barigwe ring'ana eri. Ase amarieta aya iga abeire obotuko bwa rero, koreng'ana ne chinkwana chiago ng'aki oranyare koba gokoyara? Ntara ntarayakuna, ntarasoa ime nkwanere ching'encho chiaye, tiga nda ndakwana ng'a ekero omonto okorwa eng'encho ye ring'ana gete, tobwenerete naende gokwana ring'ana erio korwa eng'encho ye ring'ana erio. Ase omogwekano, narore abande bateba ng'a ogochuka nogochuka enyomba ekero yarure. Igo bono omanyete toranyo toratoa eri twagenderere kogera koiroreire, eri nario totagete torusie oo tobeke erinde riamwabo, riraire ribaga riaye, nario omonto akonyara komanya ase oboime nki ekeria ogokwanera. Ogochuka nogochoka na ogochuka na nogochoka. Aya namarieta abere abwate ogwatananekana, etofauti ase ekegusii na ogwatananekana. Ogwatananekana tachereraneti yaani ase ching'encho chiabo tachereraneti korende ase okoyatoka aro nigo akwamba kobwatana. Ogochoka negekoro kerengete chinyeni, na nogochuka negekoro kerende kerengete enyomba anene eyeseretire nabo erasereterwe ekebabe, esereterwe esasati, chimboba, gose nonya na ekenyoru. Ekero enyomba eyio yamenyire ase egeka egetambe, ngoika ere obonyansi boria bwanya kwaroroka ng'ora ng'ora ase embura, abande buna riria twarenge abake twabwate chijikoni chiakabere chi'obonyansi, riaka eria kare. Osange gotebigwa oute omorero kwagenda gwasomora obonyansi gwautera. Oko na koyeura koria ng'ora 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 ocha gwasangi ng'a enyomba yachakire koera obonyansi ande negachi ensemo goeta. Korende tari oka ekoera, nabo ekoerera ande gati, ase ekona ere, gose ase omosereti atabegete obonyansi obonge. Bono bwaika koera ororo ase eng'encho botarenge ase ekerengo keria ekenene. Bono ekero bwaerire, gose bwakeire ase ekerengo keria ng'a ah, nabo erachake gotunyomba gose bwaroreka yarorekanire koba ng'a yaereirwe, yatakaire korwa ase obonyansi boria, gose ekenyoru keria geseretete. Omonyene nabo akoimoka naende origie omosereti, omotebi ng'a karandore buna iga iga, ndoche abochokire, karambekere obonyansi gose ekenyoru gose kento kende gionsi pi keria getumegete gosereta. Egekorwa keria gi'okoirorera, abande mbatebe okobarera, abwo nabaetiki, okobarera koria nakwo togoteba ogochuka, ogochuka. Na ogochoka, ogochoka eri nerieta ria singo, enchera yende ng'a ri rikabeso ndiri ria kegusii ase ritang'ani, eriruete bogere. Ase eng'encho twe abagere na na abaamate baito bare, chinchera chiria chiaito chiokomenya kwaito korwa nabarabwo korwa kare, twabairera batwa twabairera. Egento buna obori, batoa engori, batoa ebara, twacha gokora emeremo. Bono oboamate boria iga, nogosangia erieta buna eri rigocha ria riatamboka korwa egesaku ekemo gochia ase ekende. Bono buna erieta ogochoka, erire eria ekegere, erire erio eriogosaba, eriogosabwa. Eribwekaine buna ekero togokwana. Erieta rinde rieke buna twanarire mpaka twamanyire ne rikusi kori nariro ririre eria singo yande eri rikabeso buna bono ogotuoma ogotuoma nariro ne riekegere ekegusii boronge na okonucha abagere bagoteba tuomane ogotuoma bono abagusii bakarira twama ritumire mono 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 mpaka riaitire riria riaito riria okonucha twaririre bono lakini ndiancheire ase eng'encho bono riabeire ensemo yaito ase oboerani bwe rituko gochia ase erinde. Bono twakoranire ne nogochuka, totebe ogochoka. Ogochoka nokobeka egento ase omoroberio omuya. Abange bateba ase ensemo y'abana, ng'a ekero omwana achiire gose atagete gotwara chimbwa chitari chingiya, ekero okomoirania ase opara aria ase abwenerete gotara gose enchera eria abwenerete kwebwata, koria nogochoka. Lakini ngeetanetie abwo na tari ase embwa yoka, ase konyarekana ng'a chinko nchire gose omote ogechirwe abanto barorire chinko chikona korutwa gochia aria gochia aria gochia aria bono nabo ogotebiwa ng'a choka chinko echio yaani ochibeke amo nonya na ase buna gesona iga erinde chi chibe ase omo omochoko omoroberi oria obwenerete. Oko bo igo ogochoka na okobeka ase omoroberi oria omoroberi oria obwenerete. Andake torache asore tiga aratobeka buya ase eng'encho amarieta aye iga andake nabwekaine. Igo totebe ase okoyakwana etobauti ekoba Kobwatekana neng'encho eyio otagete gotumeka rieta eri ase eng'encho ogochoka na ogochoka nerieta rikororoka nerimo, lakini ekobwatia buna okorikwana. Buna okong'usa. Igo togoteba ase egesongo, omanyete emenwa eye ebwekaine na kebe egesongo, ekiswahili gose ekegusii, emenwa yonsi pi ogosangia amachiko naro ebwate ekero okoyokwana, amachiko naro okobwatia. Egesongo ebagoteba prolonged vowel sound. Buna ekero ogoteba erieta ek okorika nabo orarike ogoch o- o ogochuka yaani ogochoka naende twate ogo ogochoka Nogochuka. no nogochoka eh, ase ande okoigwa oechibwataine ibere, okong'usa goteba ng'a ogochoka na ekende ogochoka, gwaita o eyemo. Lakini ekero ogochirika, ogochirika kabwekaine, Eh. ekero ogwatoka Nario ogwonchoreria. Ee, bono egento keragokonye omanye gose na erieta eri ekero ogosoma orocherere, yaani esentence, nogochoka gose nogo no nogochoka, neki kware gokwanera korwa igoro bono nomaete ngi eke kwarenge gokwanera. Kwarorire? Eki nakio kekogokonya. Korende inche ekero ngorika, enchera eria nkwatora, Naende nabo nkoririka, nario ekoba rahisi ase onde ande otamanye ng'iki keria nare gokwana nabo orabe omonto omogeni omotabokere ng'a egento nkere iga iga, nigwete omobere obobe ninche narenge gochia gosoma gose notuba, nsomere egento eke rika riane. Taika iga aria tutuka, na ekero akorora ochire ibere nabo agoteba ogochoka ase eng'encho orore chire ibere. Igo mbuya enchera eria tokorikwana, twaririka bo yaba enchera eng'ororo ase oria onde oratake korisoma. Mbuya naende torigereria amarieta agochererana ekero ogwatoka, buna erieta igoro. Na igoro. Na igoro. Igoro na igoro. Naye okomanya naki oko okoimokia eriogi gose gotirimbokia eriogi omanye gosokia engencho ya erieta. Omwanche omorigereria buna togosemigwa nomogaka Edwin, obwenerete koba maiso ekero ogwatoka erinde toonchoreria emining y'amarieta ayio gose eng'encho y'amarieta ayio. Ndoche ng'a Kerubo Jeria korwa chinsemo chiria chia Marine Kingdom, Banama Marine Kingdom, Agoteba ng'a ogochoka nkobeka ebinto ase omorweri. Agoteba abwo ase ekemoya nogochuka ase makopi wengine. Linet Nyambane atagete komanya ring'ana ri'ekemoya, ah, ndoche ng'a Isaac Nyakenanda agoteba nware korwa ase chinsemo chiria chia Mogweko, ekero ndoche ng'a Sylvester Stallone Agoto- agoteba ng'a ense ogotoa amache aro tobaete naende amakenenuku Sana. kabisa orenge Wycliffe no are ime agenderete korigereria omoroberi wa Jehovah. Negati yabari bagendete gotobwaterera omwancho omorigereria Dadius Ondieki, eh, Wycliffe Moraa, orenge Wycliffe agoteba ng'a buya pi, Mwalimu Thomas Michira, eh, omosori bw'egesusu, negati yabande Omwancha omorwire Samuel Mokaya nabo bagoteba nabo bare ng'a tuned in. Naboigo Dennis Mosota korwa ensemo ya Murang'a nebwate buya. Korende ase okorigia kogenderera gorigia gokorera enkwana yaito, naki orakwanere omogaka Edwin, ekegusii kia rero nki kegerete amarieta buna aya iga ase ekegori kia bono atwarire omochando sana. Nonya mbono kero abariki baito bare gosanga korigia komanya amange igoro ye ring'ana iga riekemoya, Twarora ng'a nabagaaka bagwesokia koerera, ntoranyora abasae ekegori eke gia siku hizi bagwesokia gotaka komanya na gokwana ekegusii eke. Nekeene, amang'ana nare ao ao akoirera ekegusii kegendererete konya koera chinguru rituko gochia ase erinde. Anene ase kerete, nonya ekemira ekenyene chinchera chiaito chi'ebikorwa nachirochio chiasirire, lakini nonya nase chinkwana. Amarieta naro agotumeka bobe, ngoyakwanera ande tiga ndarakoiraneria egekoirera ekegusii kegendererete gosareka rituko chia ase erinde. Egento egetang'ani, chisukuru echiatigire gotumeka ekegusii, kare ekero twarenge abake tware gosomigwa ekegusii korwa eyemo, ibere, isato. Mother tongue. Eeh, naende tware kora mpaka amatemu yarenge esubject. Naende omwalimu Nakorete omoremo oyio by the way. Mbuya. Eki naki kegokonya omanyete noroche emeremo eye togokora manya neye ekegusii. Naki giakarorire naki kiakagerire twabekwa ase oboroso bwa ekegusii tomanye mapema gose tomanye genkio gose totaraba abanto abanene nari togocha konyara nonya na ogokwana. Egento ekemo igo no emeremo emenwa eye njaigete ande ekarusigwa ase egasira korwa ase chisukuru. Natemete koboria oyomo egati ya abalimu bono iga oritayete ng'a mobori ninki eserekari yaruseretie Emenwa y'egekagera abasigisi ebare gosomigwa egesigisi, kera omonto omonwa oria aiboire agokwana noro arenge gosomigwa mother tongue. Mwalimu anganetie agantebia rituko ndire eserekari yatomete esirikari yateba tiga gosomia. Abanto bachagete goita okogoro boka ng'ora ng'ora. Naende ngacha nkanyora omwalimu onde ekero twarenge amatanga ya omogaka onde orenge ogotokonya ekegusii sana omuya, Ekero narenge amatanga ayio, oyomo egati y'abarimu akoreretwe ase esukuru gete, esukuru chisukuru echiabu echiasiekire ekegera ekio. Omwalimu oyomo bw'omonene bw'esukuru eyio ase tware gokorera omoroberio oyio bw'okoenia omwalimu, iga achete akamonyera agansaba enamba y'esimi. Agacha akang'akera magega yaye agantebia, eserekari bono iga naende etagete emenwa eria y'egenkeirane gosomigwa eke abana baria ba abake. Korende omochando tobwate, oyomo, bitabu mbiya ebi bikorokwa resources, Namba ibere, abalimu. Bono ekiare ke abalimu abange bare ororo, mbaria ande bataetereti gosomigwa ekegusii eke. Igo nabo ekobabera omochando gosomia egento keria nonye naye omonyene otabwati obomanyi bwa isaine. Igo ebitabu okobora, na abalimu kobora, oyio bado na omochando oyio noro na omochando okoirera ekegusii kegenderere gosira ase eng'encho bono, bitabu mbiyo na abalimu mbaiyo. Ndoche nebiro biaito biatonyorire kegima, eng'ana ndamentere gabwo ase ekegusii giaito kegenderete gosira naende okonyora ng'a Omogusii bono obeire kagoikerana ase chinsemo ao, nigo akoumerana nebisaku ebinge. Neba ng'a esukuru chibe chigosomia omonwa oito gose bw'ekegusii gose omonwa bwe egesaku kende, ngobeere akong'u. Eh, nabo ekoba Ekiagera akong'u. ng'a chikabira chiabeire gose ebisaku biabeire ebinge. Korende togokore togokorera totebi ng'o eng'ana y'omoerio ekero togochia gosoka. Omorigereria ande onsi asore emogoroba eye iga ya rero, ngosaba onye kobwate komenyete ase emechie ande nare twachokaine na ebisaku binde ebiao, togotumia emenwa ya egeswahili gose egesongo, ekero ore nyomba mwao onye aye omogaka na omong'ina na abagusii more, mwatema gokwanera abana ekegusii. Gekogera isiko abwo baria abaamate bao na abanto baruete chinsemo ao ao, igo isiko iga aria abana bao egeswahili baramanye gose egesongo na esukuru naboigo. Nyomba bono nogocha egeria omwana komanya nonya na amang'ana ta tomotiga amanye egesongo na egeswahili gioka, moe naria akomanya ase egesongo togoteba ng'a e identity, naria okomanya ekero ogoteba ng'a inche na omogusii okonyara gotenena gwakwana ekegusii. Naende ring'ana riane riomoerio nkorere, tiga nkore na omo omobayeno oyomo, ogoteba ng'a. Egucha noira nsisiboire, omogonga nokobue. Egucha noroche oronene, buna bono ntobwate oroche rwa Gucha. Omogonga noroche oronene mono, orwo ase chi ama chindoche chinde chinga buna chigucha, chikoe chikoira amache abo onsi. Obogare boria oroche roria oronene buna bono Africa ntobwate Nile, Limpopo, Zambezi, Eri bono chindoche buna chiria nachikorokwa omogonga. Iga enchera ende ng'a ekero omanyete ng'a aye nekoring'a gose nomonyangongo ase ring'ana gete, tokaga naye bw'omoerio. Nabo oranyore nigo ore koring'a iga iga. Gokogenda asande oteme gokora egento keria omanyete ng'a aye nomonyangongo osangi naende naro ogoetanetie. Igo Tibwegara, naende tibwerogonya ng'a ninche omoerio, ntaiyo gento eke tigekoba. Omonto omong'ao nabo agocha aire ribaga riao naende abanto batebe ng'a kai, oyo konye ngai ore ba ngai are bamura, kai, takoreti buya kobua nonye mwana mboka. Igo ande onsi asore kaba omonto ore omokanyeku, tibweaka egekuba, oinyore ng'a egucha noira nsisiboire, omogongo oro nokobue. Mwanche omorigereria ne esabari twachakire, naboigo gochia gokwana buna kere Jumatano ntochi koba togosanga amang'ana buna aya iga ase ensemo iga ring'ana ri'ekemoya erinde korigia korenta ekegusii ase egesaku kia bono buna edunia yatebire ekegusii kerigetie gosira. Abaiga batato tiga mbamanye erinde tonyare koba togokorera koba tokomanyigwa ebiro bito bianyare koba bigoika omoerio. Agoteba ng'a Nahashon Borura korwa ase ensemo ya Kawangware 46 thank you so much narege gogotega ng'a Nataka nikwe mwalimu wa hii lugha yetu ya Kikisii. Vincent Gichana korwa ase ensemo ya Nairobi agoteba ng'a omonwa oyo are osirire nere nare neganga yokoenekia buna nachi gosomia eirwe. Nobo omoerio iga iga agoteba ng'a korwa Kajiado. Akorokwa ng'a Cliquish Ken Walibora na moraa oye watching fr you clearly ekegusii thank you so much Wycliffe. Nabange bagendete goaka esimi iga iga igo mwanche omorigereria ejumatano ere ntochi koumerana erinde tosange ase ensemo iga yokorigia korenda ekegusii giaito. Inche nkorokwa Clinton Ondigi kwa niaba ya Frida Kerubo naboigo Edwin Nyang'au abo baene ki omoroberio nkoikore ase enchera ere engiya tokogania ogenderere gotwara oborigereria obuya gekoroga chinsa isato naende tochi koirana iga iga ase emesa y'amaiya korwa ensoko chinsa isato.